Guten Tag wszystkim, dzienny typ z tej strony. Jakiś czas temu wyszło DLC do FNAF Security Breach Ruin. Jako że niedługo po wyjściu DLC byłem na 2-tygodniowym wyjeździe, nie byłem w stanie go dobrze omówić na czas, więc w ramach rekompensaty stwierdziłem, że na TikToku zrobię maraton z DLC Ruin. Polegać będzie na tym, że od poniedziałku do piątku przez 2 tygodnie będę dodawać filmy z analizą DLC Ruin, tego co możemy w nim znaleźć, teorii itd. A maraton zacznie się w najbliższy poniedziałek po wypuszczeniu tego filmu. Natomiast dziś na YouTube zrobię szybką i ogólną recenzję DLC Ruin. Jeszcze tak tylko powiem na szybko, że prawdopodobnie za jakiś czas, prawdopodobnie za parę miesięcy zrobię bardziej obszerną analizę Ruin, może nawet godzinową, jeszcze zobaczymy. A dziś zajmę się takimi ogółami. W tym filmie ocenię Ruinę pod względem bycia DLC do Security Breach i porówną je ze sobą oraz jako grę samą w sobie. Don't give up on me yet. Więc na start fabuła. Fabuła kontynuuje z Security Breacha. Wcielamy się w Cassie, przyjaciółkę Gregorego, która przychodzi do zniszczonego Pizzaplexu, by pomóc mu z niego uciec. Na przestrzeni historii Kasia poznaje równe tajemnice Freddy's, a w grze napotykamy na kilka ciekawych bądź nie plot twistów. Fabuła jest równie prosta co w podstawce. Mimo wszystko w Ruin jest to zrobione ciekawiej i lepiej niż w podstawce i mogę szczerze pochwalić Seawool za to, co zrobiono z fabułą w tej grze. Co nie zmienia tego, że w ogólnym rozrachunku nie jest ona zbyt odkrywcza. Jest strasznie prosta, tak jak w podstawce, jak mówiłem, jednak ten prosty schemat został wykorzystany ciekawie. Klimat i strach. Krótko, jest o wiele lepszy od tego w Security Breach. Gdy tam światła, kolory i glitche nie sprawiły dużego przerażenia, tak tu szczególnie na początku i na końcu czujemy ciągły niepokój. No okej, na początku gry było naprawdę dużo fejkowych jumpscarów, które po kilku minutach zaczynają wkuwać, ale później już tego prawie nie ma. Mimo wszystko nie jest to najstraszniejsza gra wszechczasów i w porównaniu do, no choćby pierwszych FNAFów, to nie jest to nic wybitnego. Jest to zrobione po prostu poprawnie. Mogę jeszcze co do strachu dodać, że SB dorównuje moim zdaniem bynajmniej do Ruin jumpscarami. W SB nie były jakieś niesamowite. I w Ruin według mnie też, i może to trochę kontrowersyjne, ale jumpscary w podstawce były trochę lepsze niż w Ruin według mnie. Ale dobra, to jest tylko moja dygresja. Gameplay i optymalizacja. Krótko, jest dobra, czyli w pizdu lepsza od Security Breach. Na końcu coś o zakończeniach, tak nietypowo. W DLC Ruin mamy 3 zakończenia przygody Kasi i Grzesia, a różnica między nimi jest zależna od tego, w którą stronę pójdziemy. Gra wpływa też mocno na zakończenie z SB, a jedno zakończenie Ruin potwierdza nam, które zakończenie SB było kanoniczne. Więc podsumowując, FNAF Security Breach Ruin sprawdza się dobrze jako gra oraz jako DLC. Jeżeli macie podstawkę SB, polecam pobrać DLC, bo jest za darmo. Jednak jeśli nie macie Security Breach podstawki i zastanawiacie się nad kupnem gry po to, by zagrać w Ruin, to nie kupujcie. Ta gra kosztuje 143 zł i nie opłaca się kupować średniej gry za taką cenę, żeby zagrać w dobre DLC. Lecz ostatecznie DLC Ruin oceniam bardzo pozytywnie. I czekam na to, co do zaoferowania będzie miał film FNAF oraz Help Wanted 2. Tak więc to wszystko na dziś. Napiszcie, co sądzicie o tym materiale, o DLC Ruin. Oczywiście chcielibyście następny materiał, a ja już się żegnam. Auf Wiedersehen.